Uroe nyoe 'oh watée keujadian donya ka lagée nyoe, asoe nanggroe ka lagée nyoe, semuanya menyalahkan para ulama. Mandum peusalah teungku, mandum peusalah abu-abu. Dan seuréng that ureuëng geujak teumanyong, peue ilée tugaih ulama dalam donya nyoe? Nyoe dub ka brok asoe donya, peue geuiem lom ulama? Putra itanyong nyang jih, mai pih kupeugah. Pajan ilée agama bukon donya nyoe geupulang lé Allah Taala bak ulama? Pat ayat, pat hadis nyang meutuléh. Memang nyan tugaih ulama. Tugas ulama teungku mengarahkan bék roh geutanyoe ureuëng nyang silap dalam perkataan. Tetapi wajar teungku karena Nabi ka lheueh neupeugah. Peue neupeugah lé Rasulullah? 'Oh watée donya keuneuk kiamat, katsirun khutaba, qalilun ulama. Nyoe lé geutanyoe taudeb dalam zaman fitnah, saling menyalahkan. Tidak ada manusia yang mau disalahkan. Tidak ada manusia yang mau mengakui secara jujur tentang kekurangannya. Tetapi semuanya mengatakan dia itu orang hebat. Semua dia mengatakan dia tak bersalah, yang salah adalah orang lain. Katsirun khutaba, banyak pemateri, hanya sedikit orang yang mengerti. Itu kata Rasulullah. Uroe nyoe rata sagoe, rata teumpat iék baliho. Peugah droe nyoe ureuëng nyang beuhe. Kon rimueng teungku iteubiet, aneuëk mie teubiet imusom. Peugah haba jak pakat muprang, 'oh watée ka deuh budé peugah sakét pruet. Kon teungku hana mangat nyata nyan peugah nyoe deungon. Dikarenakan lé geutanyoe nyoe ka beutôi-beutôi tadong bak salah, sehingga ka treb-treb lam salah, meudeuh treuk salah nyan ata nyang nyoe. Peue sabab deuh lagée meunan? Kareuna gadôh dakwah, kareuna gadôh tausiah. Tapi Allah Taala tidak akan pernah mengizinkan agamanya hilang di dunia. Meunyoe ka gadôh Islam, maka dunia nyoe akan menghilang, yang ada hanya akhirat. Rasulullah neupeugah, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Fahuwa khalifah Allah yang na dalam dunia. Siapa yang berani menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, soe nyang tem peutheun ata nyang beutôi ubé ék tapeutheun. Meunurot droe geutanyoe, tanyoe tuha peuet, peutheun agama meunurot posisi tuha peuet. Tanyoe tuha lapan, peutheun agama meunurot aturan geutanyoe, keumampuan geutanyoe dalam tuha lapan. Meunan cit lé keuchik, meunan teungku imum, meunan ureuëng-ureuëng laén, meunan duson, meunan lé keutua peumuda, meunan cit lé geutanyoe masyarakat. Seumampu nyang bisa kita seulamatkan. إن الله وملائكته يصلون